Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 18 di april, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Jennerey Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Team Telearuba ta na Hulanda pa cubri Arubadag 2024 y ta duna un bista di varios angulo con organisadornan, mandatarionan y e comunidad cu lo ta asistiendo na e evento ta preparando pa e gran dia di celebracion di Dia di Aruba na Hulanda. Team Telearuba tin un cobertura completo. Ademas, Minister di Husticia y Asuntonan Social a bishita Fundacion Birgen di Rosario y a keda impresiona cu e calidad di cuido cu pashentnan ta ricibi na e lugar. Tin 24 pashent di Aruba cu ta ricibiendo cuido na e entidad. Tambe, studiante na Hulanda ta duna un impresion con e bida y estudio ta na e pais y kico tur a haci pa adapta na un otro bida leu for di Aruba. Y den internacional, Comunidad internacional ta pidi na ambos Israel y Iran pa e situacion den Medio Oriente no sigui escala. E consecuencia por ta mas devastador mirando e situacion cu Gaza ta enfrentando na e momentonan aki. Nos ta cuminsa mesora cu nos seccion di suceso. Ayer anochi a sosode un accidente fuerte na Hooiberg. Tambe riba e caminda di Watty Vos Boulevard yegando Sabana Blanco un auto a pega candela. Nos reportero di suceso, Wilfred van der Biezen tin e siguiente reportahe. Djaranson anochi, riba e kaminda prinsipal di Hooiberg pa Santa Cruz ta sosodé un aksidente basta fuerte. Un shofèr di un Mitsubishi Lancer a yega lora dilanti un Hyundai Accent bahando for di pariba. E impakto tabata fuerte maske e persona tras di stür di e Accent a brek pa evitá desgrasia pero e tabata en bano. Sentral di polis a keda informá di e aksidente aki i mesora a despachá patruya di Santa Cruz n'e sitio. Na yegada di polis mesora a sera e kaminda kompleto pa ningun tráfiko yega serka. E agentenan polisial a tuma nota ku lo tin tres persona ku heridanan basta serio i a bati alarma na sentro di emergensia pa asina despachá unidat di ambulans i tambe rapid responder. Tambe a solisitá pa personal di brandweer presentá na e sitio i duna un man na ambulans. Na yegada di paramedikonan a bin enkontrá den e Hyundai Accent dos hende hòmber i den Mitsubishi Lancer un otro hende hòmber. Tur persona tabata tin heridanan grabe. Personal di brandweer konhuntamente ku paramedikonan a saka e persona di Mitsubishi Lancer mirando ku tabata esun di mas grave. A kòrta porta di outo pa saka e persona. Paramedikonan a stabilisá tur hende na e sitio i a transportá nan ku máksimo urgensia pa hospital pa asina haña atenshon médiko avansá. Polis di tráfiko tambe tabata presente na e sitio pa hasi nan investigashon i a tuma deklarashon di testigonan pa asina saka afó loke a sosodé. Djarason anochi, riba e kaminda di Watibos Boulevard pa Sabana Blanco, un señora ta haña su mes konfrontá ku su outo a kuminsá saka basta huma i despues a kuminsá mira kandela grandi. Di biaha e señora a baha kaminda i a sali for di outo. Aki a mira ful e parti dilanti di e outo, un Hyundai Getz na kandela. Mesora unidatnan polisial i brandweer a keda informá di e situashon i na yegada di polis a sera e kaminda pa evitá outonan yega serka i momento ku e trùk di brandweer a yega na e sitio a bin enkontrá ku e dicho outo kompletamente na kandela. Mesora bomberonan a drenta den akshon pa kombatí esaki i un rato despues a logra di pag'é i e outo a keda kimá por kompleto. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y den otro noticia, Fundacion Virgen di Rosario, cu ta maneha varios cas di cuido di hende grandi na Corsou, pronto lo bira parti di SGR Groep. Esey director di SGR Groep, Carlene Emerencia, a bisa awe durante bishita di minister Rocco Chong di Aruba na entidad. Segun Emerencia, riba 30 di april proximo, e organisacion y Virgen di Rosario lo firma un MOU pa encamina e proceso. Minister Chong, na su turno, a informa nos cu el a keda sumamente impresiona pa e cuido y revitalisacion cu e grupo ta brinda. Aruba tin 24 pashent ricibiendo cuido na Corsou. Pronto, e dos paisnan lo renoba nan contract pa asina extende e servicio di SGR. Nos ta sumamente contento pasobra nos a cuminsa for di aña pasa bishita Aruba, nos a negocia, nos a papia. Na cuminsamento di aña nos a duna un presentacion pasobra nos tambe verleng e contract pa gehandicaptenzorg, pero tambe awor pa revalidatie, tambe ta un proceso nobo cu nos tambe a cuminsa cu CUP. Algun siman atras, hunto cu e colega minister señor Dangui Oduber, nos a reuni cu SGR Groep na Aruba, pa e motibo cu nos ta koop in zorg na e instancia aki. Dus ta awor aki na e periodo cu nos mester bay renoba e contract aki. Pesey nos a reuni caba algun siman atras na Aruba, riba e aspecto aki. Y mirando cu nos tin e congreso pa loke ta cuido forensico, nos a combina mesora pa nos haya un rondleiding na SGR Groep. Hopi impresionante. Na Netamente na mi kier yega cu bo satisfecho di tur loke bo ta bezig ta mirando awor aki? Sigur cu si. Ya caba nos tin 24 cliente di Aruba akinan cu ta haya e cuido necesario y mi mester bisa cu awor aki nos mes hunto cu un grupo di consehero tambe por a wak kico ta e cuido cu nos ta cumpra modo di bisa y nos ta sumamente satisfecho y impresiona tambe di tur e diferente servicionan cu SGR Groep por brinda, no solamente pa loke ta e parti di terapia, pero tambe pa loke ta e parti di actividad. Mirando cu bo tin 24 cliente for di Aruba awor aki, bo no por acapara mas cu esey tambe? Si, claro. Esey ta semper ta pone ta pone mas cas disponibel ora cu ta dos clientenan priva. Nos tin si dos proyecto, unda nan si ta tin su destinacion caba, anto nos tin un otro proyecto mas tambe pa unda nan ta via di minister di GMN ta 40 cas. Esey ta su clientenan ta pa hendenan di Totolika. Anto, na otro banda, nos tin Kaya Aron tambe bezig cu un proyecto cu SVB pa 30 cas mas, di cual 6 ta bira pa zwaar autisten. Anto, e 24 ta pa verstandelijk beperkten. Pero esey ta depende kico mas ta bin riba nos caminda, nos ta sigui breien uit. Nos ta satisfecho cu loke ta wordo brinda. Un cos tambe cu nos a discuti riba dje den conversacion ta cu nos por haya asistencia tecnico na mi asina pa nos lo por implementa cierto cos na Aruba tambe. Mester bisa cu nan bo ta ripara cu nan ta den un manera di bisa un vergevorderd stadium caba y mi ta kere si nos sincronisa nos procesonan mas, nos lo por percura pa parti basico, kisas manda nos clientenan pa parti specialisa aki y despues sincronisa e proceso door pa nazorg na Aruba. Mirando cu SGR ta creciendo, manera señora mes a bisa, tanto cos nobo, mas tambe acerca Aruba ta cla pa firma pa sigui cu e contract. Tin mas cos na caminda, mi no kier bay divulga, pero mi sa cu tin mas proyecto grandi na caminda. Bon, eigenlijk, ja, si dia 30, nos tambe firma un contract, eigenlijk un intencion, hunto cu Virgen di Rosario, pa nos tuma over, of pa studia posibilidad si nos por tuma ouderenzorg over. Nos tambe haci hunto cu Virgen di Rosario, esey ta na caminda, pero estudio nan tin cu tuma luga prome. Esey tambe bira, e tambe cay bou henter capa di SGR awor. Si, pasobra, por lo menos laga un estudio pa wak si tin raakvlakkennan ku bo por bisa e zorgnan tambe un cos, esey a tuma luga, e ta posibel, awor nos tin ku bai wak kiko ta e kosnan ku tin ku drecha, paso nos ke hasi toch wel e cuido un cuido mas dinamico, mas fres y caminda ku nos grandinan tambe tin e derecho pa tin un cuido mane mester ta. Mi no ta bisa si cu no ta asina, pero mi ta bisa hunto, bo ta forma forsa, anto mane nos ta bisa semper samen staan we sterk. Un otro encuentro productivo entre gobierno y publico general a tuma luga awe mainta na Universidad di Aruba. E biaha aki pa duna e ramo akadémiko e espasio pa ekspresá su pensamentonan ariba e propuesta di Lei di Naturalesa. Esaki ta un di e múltiple reunionnan ku a wòrdu organisá ku e meta pa inkluí pueblo su bos den proseso di traha lei. Pues e seshonnan di konsulta a tuma lugá den e simannan ku a pasa, kual a inkluí partisipashon di e públiko en general, gremionan komersial, abogado i huesnan. Awe nos a tene un konsulta na Universidat di Aruba ku studiantenan i dosentenan. Esaki den kuadro di e konsulta públiko ku ta andando pa ankra derecho di naturalesa den nos konstitushon. E idea pa hasi un konsulta públiko ta parti di e maneho di integridat ku ta pa enkurashá partisipashon demokrátiko. Loke nos kier ta pa mas konseptonan di lei i proposishonnan di maneho wòrdu presentá na pueblo den un fase mas trempan pa nos por risibí feedback pa asina hasi e leinan òf e maneho mas mihó pa tene kuenta ku e feedback ku nos ta haña for di pueblo. Mi ta haña ku e ta nesesario, no djis pa e E tópiko spesífiko aki, pero tambe pa tur otro tópiko, si ta posibel pa hasi un public consultation, espeshalmente na universidat, kaminda bo tin e mentenan ku ta bezig ta traha pa juist bevorder e situashon di Aruba. Ki nos ta tin diferente jurist òf hendenan por ehèmpel di stem. Dus e mentenan èkstranan ei, dunando nan un chèns pa bria i dunando nan un chèns pa duna feedback, no ta djis yuda boso ontwerp, pero e ta duna e hóbennan tambe e inspirashon pa sigui bai dilanti. Pa loke ta trata e consultation specifico aki mi ta haña hopi bon cu e minister mes a bini, den e caso aki minister Arends, pasobra e ta mustra e ori cu e tambe ta worry, no djis cu e landsverordening pero tambe cu su presencia pa loke ta trata e preguntanan. Y mi ta haña toch wel cu hopi bon punto a wordo treci dilanti y cu asina nos por zorg pa un miho nivo di wetgeving. Nos kier sigui hasi esaki, nos a hasi e test run aki via publico dot aw y e ta bayendo hopi bon, nos a ricibi hopi bon feedback for di ciudadanonan, studiantenan. Nos ta sinta cu gruponan en particular, pero e consulta aki ta habri pa un y tur hende online y nos ta hopi contento cu universidad a coopera pa tambe nos por bay den conversacion directamente cu e studiantenan y docentenan y ricibi bon feedback y mi por bisa si cu e concepto cu a wordo presenta pa ancra derecho di naturalesa den nos constitucion, a base di e feedback e lo wordo cambia y nos ta tene cuenta cu tur e feedback, e preguntanan y e sugerencianan cu nos ta ricibi. Ami personalmente ta para pa derecho di naturalesa, mi ta haña e ta algo hopi importante, manera nos a nos a wordo splica awor ei, E derechonan di naturalesa ta importante pasobra naturalesa tin un funshon ekonómiko, pero nos no por abusá di e funshon ekonómiko ei pasobra eventualmente nos naturalesa lo sufri komo konsekuensia. Dus nos tin ku hasi e manera mihó pa ekonómikamente nos bai mihó, pero na e mesun manera protehando nos naturalesa pa e ekonomia por sigui bai bon a base di naturalesa. Esei ta mi pensamento, honestamente, di e wet. E ta bon, pero e ta rekerí sierto ahustamentonan tékniko. Y ora nos bolbe Aruba Dag ta na caminda. Team Telaruba tin un cobertura completo. Tambe nos ta mustra bo con e organisacion ta preparando pa celebra e gran dia di Aruba na Hulanda. Nos ta back mesora. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Aruba, we invite you to PED Awards, 19th of April. Be there. Aruba, sintonisa. Premio Excelencia den Deporte, dia 19 di april. Mi nomber ta Diane Wiersma, secretaria general di AVB. Mi ta extende invitacion na pueblo di Aruba. Boso tur pa sintonisa Premio Excelencia den Deporte dia 19 di april y asina wak tur e atletanan cu Aruba tin pa ofrece. Mi destino transforma, motivacion, un gran vision. Cu curashi domina, tuma e poder y lidera. Bo deseo realisa, cu disciplina y honor. Tur bo soño alcansa. Inmenso amor y esfuerso. Rindi no ta un opcion. Excelencia y pasion. Nos ta campeon. Esaki ta un presentacion di Ministerio di Enseñansa y Deporte. Arubadag, e evento tan anticipa na Hulanda, awor un bes mas ta tumando lugar pa tur Rubiano bibando na Hulanda celebra hunto e dushi ambiente na Broodfabriek. Arubadag lo tuma lugar dia 21 di april y manera semper ta bay conta cu presentacion di diferente artistanan grandi di Aruba. Team Telearuba, den persona di Angie Dirks y Edric Young, ta na Hulanda presente y a entrevista Minister Plenipotenciario Adi Thijssen cu tin tur e detayenan di e ultimo preparacion pa e evento grandi pa djadomingo awor. Y nos ta kinan na Broodfabriek na caminda pa Arubadag na unda solamente falta tres dia pa e evento aki. Dentro poco nos lo bay tin un entrevista cu Minister Plenipotenciario cu lo bay conta nos un tiki mas di e concepto cu ta bay tuma lugar djadomingo awor Arubadag. Y hunto cu nos nos tin Minister Plenipotenciario señor Adi Thijssen. Minister conta nos e organisacion con esaki ta bayendo pa loke cu ta Arubadag cu ta djadomingo awor. Ja, un bon atardi. Mi ta hopi contento cu boso t'ey aki nan cerca nos. Manera bo a bisa, nos ta bay organisa despues di basta aña dus Arubadag, unda cu fisicamente hende por celebra e himno y bandera y nos loke semper di parti di nos cultura nos ta haci. Nos ta nos tin un organisacion, nos a lanta un comision eigenlijk, anto cu nos tin un participacion den dje, cual ta señora Nuris Dabian y tambe unda cu nos directora tambe ta parti di dje y nos tin dos Arubiano cu nos a pidi pa yuda nos pa organisa esaki cual ta señor Anthony Arends y tambe señor Bjorn Ecury. Mi ta hopi contento, e ta algo cu ta un organisacion grandi, Aruba Dag no ta nada chikito, e ta un algo cu ta hopi trabou. Mi ta hopi contento te e dia ta yegando, dus e dia djadomingo ta bay ta algo bunita, pasobra cu nos tin e parti vanzelf, e parti protocolario, cortico, parti cultural y nos tin un parti manera ta bisa e parti di musica, baile, cu nos bandnan, cu nos cantantenan y manera cu nan hinke den otro ta algo hopi bunita, hopi bon y nos ta pidi tur hende pa bin cerca nos. Dus djadomingo awo ban celebra hunto pasobra Arubadag ta parti di cultura di nos di Aruba. Bo ta bin hunto, bo ta topa otro, bo ta come e comida Rubiano, bo ta baila e musica Rubiano, dus bo ta bo ta bo ta enjoy otro. Anto despues nos ta laga nos bisa nos ta bai bek y warda te e otro aña trobe bin un Arubadag. Así nos ta nos ta sinti anto. E participacion di Arubahuis pa cu e eventonan di Arubadag lo keda mesun cos? Arubahuis semper lo keda un parti como organisador di e evento aki? Sí, corecto. E ta asina aki cu nos a busca di sa con nos ta bin cu un concepto nobo. Nos a pensa biaha aki pasobra tempo ta hunga un rol hopi grandi pa bo organisa algo asina. E ta tuma tempo. Anto p'esey nos a purba un concepto unda cu nos a bisa cu nos a pidi dus den e parti expertonan riba e tereno y mi ta bisa bo cu hopi respeto y nos tin hopi dus laga bisa nos ta balua nos hendenan hopi cual ta señor Anthony Arends y señor Bjorn Ecury pa yuda nos den esaki pa organise. E ta un concepto normal hopi biaha ta nos mes ta organisele. Dus anto nos ta bai wak kon e ta bai aki. Anto esaki ta pakiko? Pasobra nos tin e konsepto tambe unda ku nos ta selebrá dus nos himno di bandera, nos laga nos nos dia nashonal ku un resepsi unda meskos hopi embahadanan ta hasi. Pasobra esei ta e parti polítiko, e parti unda nos ta mustra nos mes ku ku embahadornan, ku burgemeestersnan etcetera. Pero nos tin e parti tambe ku nos ke hasi e parti expo. Pa manera awor nos ta un parti chikito di dje, ku ta bai tin un job fair den esaki, pero eigenlijk nos ke hasi apart. Pero dor ku tabata tin e Aruba Investment Summit ku Minister Geoffrey Wever a kabe di hasi e inanan na mart, i nos ta bai tin dus e parti unda ku bo ta haya e fiesta aki. Nos ta wak kon e ta bai bia aki. I mi ta spera ku mi tin hopi, mi ta hopi positivo, mi ta mi ta mi ta mi ta zeker ku hopi di nos rubiano i hopi otro hende ku ta stima Aruba, pasobra dat gaat het om. Ok, wel mirando ku nos ta serka di e dia, nos ta laga espasio pa Minister Plenipotenciario ainda por invita pa asina tur hende por yega na Broodfabriek djadumingo awor. Si, masha danki. Mi kier a hasi oportunidat esaki. Mi kier a invita No tur nos rubianonan ku ta biba kinanan i esunnan ku ta ku vakansi tambe kinan, tambe na tur esnan ku ta stima Aruba, kualke nashonalidat ku bo ta, ku bo ta stima Aruba, bo ta sinti parti di Aruba, bo ke bin selebrá ku nos e Aruba Dag, mi ta invitá boso pa bin dus djadomingo wos pa ta huntu ku nos i selebrá huntu ku nos. Mi ta kere ku bo no ta bai ta dus Bo ta bai bisa e ta bai ta bale la pena. Mi ta sigur esei, mi por garantisa bo esei. Dus, djakinan, anto mi ker gradisí tambe Telearuba na bosonan. Hopi danki pa tei ku nos, pa ta huntu ku nos pa e evento grandi aki. Masha danki. Y siguiendo cu mas di Arubadag, Team Telearuba topa Anthony Arends, cu ta un di organisadornan di e evento grandi aki, como tambe Chayo Tromp di Honeypot, pa conta nos mas con e ta preparando pa su presentacion riba e scenario di Arubadag 2024. Aruba, nos ta akinan na Bastion Hotel Rijswijk na unda cu e evento di Arubadag lo bay tuma lugar dia 21 di april ta akinan net om de hoek. Y tambe cu nos sabe nos tin entrevista di un di e organisadornan di e evento di Arubadag cual ta Anthony Arends y tambe un di e artistanan un di e prome artistanan cu a yega akinan na Hulanda pa asina tin su presentacion tambe dia 21 di april cual ta djadomingo awor cual ta Chayo hunto cu su banda di Honey Pot. Asina ta, nos tin mas pa boso na e caminda pa Arubadag. E televidente akinan ku nos, nos tin e famoso artista músiko Chayo. Kon ta bai Chayo? Bon bon, ata nos kidana, bo mesa nos ta kidana na Hulanda, preparando pa locual ta bay bira e Arubadag 2024, bo mesa. Awa ta yobe poco, hopi friu, pero e ta bay ta on. Conta nos e preparacion cu Honey Pot tin pa cu e event di Arubadag. Bueno, nos tin un setlist hopi zuiver, Chachas Borrachas, Living Easy, y tambe nos tin cancionnan nobo cu nos ta bezig cu nos a release. Dus e ta bai ta un sorpresa, mi no por bisa bo toko, pero e ta bai ta on. Kon emoshonnan ta pa despues atrobe ta un biaha mas riba e senario riba Arubadag despues di un par di tempo ku esaki no a keda organisá i una bes mas boso ta ariba e senario? Well no, e ta great. Ya, nos me Honey Pot nos ta un band di 28 aña, 29 aña i pas nos a haya chance di toka e biggest Arubadag ku ta ta na 2019, ta ta hopi great. Y e ta ta jammer pa wak con Covid a bin despues, el a afecta e mundo musical y tambe locual ta pa eventos. Hopi evento a cancela, hopi esey a afecta Arubadag tambe. Dus cu pa un evento asina grandi keda asina hopi aña sin por tuma luga y awo kidanan despues di cinco aña nan ta back. Y Honey Pot tambe aden pa trece un tiki algo diferente, mezcla cu tur e muziknan di Carnaval, Aruba y un mesa. Nos ta pone un tiki roots rock reggae den dje, ta hopi nice. Tremendo y sigur cu si, nos tur ta pendiente pa asina wak atrobe e performance di di Honey Pot riba escenario. Y tambe cu nos, nos tin. Anthony Arends, cual por cierto ta un di e organisadornan cu e aña aki a keda encarga pa cu e evento di Arubadag. Con bay Anthony? Bon bini, conta nos. Bon tardi, welcome, welcome to Aruba, welcome to hende, bon tardi tur hende cu ta bay esta nos. Faltando cuater dia mas pa e evento. Ta cu ta den preparacion, te men tur preparacion ta tumando lugar, artistanan ta yegando, Chaya ta e prome artista pa yega awe, e resto di grupo ta bulando mañan. Ke men, ya, fin di siman aki nos lo tin tur hende riba e lugar. I ya, Broodfabriek ta einan, ke men manera bo spera nos ta om de hoek. Preparacionnan en pleno accion, ke men tur pa ta kla. Awa Anthony, ku nos a entendí e biaha aki bo persona ku demas organisadornan ta organisando e Arubadag event. Konta nos e e insepto di esaki, ku ken tur bo ta hasiendo esaki i tambe ku bo sa nima esaki over. Sí, korekto. E aña aki promé biaha ku Arubahuis a disidí di besteed e Arubadag na un eksterne partij. E aña aki mi partido, mi kompania Deal Entertainment huntu ku Bjorn i Corrie, e ta di Massive Production, nos a disidí e ora ei, òf ya, nos a haya e petishon di Arubahuis van, ey, boso por yuda nos e aña aki organis'é. Ta ta un tempo cortico, ta ta un ya par di momentonan challenging cu nos a topa, pero e ta e ta bayendo ke men nos tin echt gewoon confiansa den e proyecto, confiansa den e resultado y ya nos ta bayendo cu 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 echt 100% ke men tur cos cu tin nos ta dunando, pero di berdad e ta dos compania externo pa ke top. Awor aki un pregunta mirando cu normalmente Arubadag ta sosode e Despues di e siman di diesocho di mart, pero bia aki la tuma lugar na april. Esaki ta algu ku ta ta planeá òf e ta ta algu imprevisto? No, ya, mirando bera òf ya, kon e ku a bai, ami mes ta organisador di Paranda Rubiano, mi tabata bezig ku mi mi fiesta. Mi haya e yamada kabamento di yanüari e aña aki pa ya, pa mi sinta ku Bjorn pa nos hasi Arubadag. I ya, den e rato ei tur hende ku sa kon e sistema di Hulanda ta traha, hopi lokatie, vooral lokationan grandi asina, ta traha ku un jaarplanning. Ke men seis, tres luna van tevoren ya nan a nan a ya reserva e datonan kaba. Ke men lokual a hasi difisil ku ora ku nos a disidí yanüari pa aserká nan punta nan pa datum, nan a bisa nos ku ya, e mas serka ku nos tin ta 21 di april. Anto esei ta e motibu pakiko awor aki nos ta den april. Pero sigur otro aña cu cu e mart bek den mente, sigur cu si. Dus cu otro palabra bo tin un seguridad cu abo so ta keda persona encarga cu evento di Arubadag pa cu otro aña? Ja, esey mi ta echt spera. Ke men ban wak e aña aki, ja, manera mi a bisa, mi a haya dos luna y mei eigenlijk pa pone e evento cu nos ta pone. Dus mi ta kere si mi ricibi un seis luna, shete luna van tevoren, compara con e ta supose ta. Ja, mi ta kere nos por pone un evento echt di un bon bon escala pasa. Wel tremendo, nos kere desea bo hopi exito tambe y un pregunta mas, mirando cu awe e biaha cu bo ta keda encarga cu Arubadag, ta bay tin otro evento na caminda cu bo compania lo organisa cu ta similar na esaki pa cu e aña aki ainda? Bisao bera, ami mes ta focus mas den e parti di afro, e parti di urban, parti di latin, e parti cultural, parti di Aruba, no ta, mi nunca no ta ta echt Hasi fiesta pa pa con Arubiano of ABC. Pero si awor aki mi cu mi partner Kerry Beng nos ta bezig ta wak manera por ehempel ki ta e opcionnan pa para Arubiano mes pa nos kit'el e porta fe mart of haci'e den mart y haci'el mas biaha durante e aña. Mirando cu e ta encarga den completamente den bo di bo persona Anthony Arends mi ta kere ya caba nos tur por sinti cu e aña aki Arubadag ta bay ta un poco diferente. Si, corecto ya bisa bo Ya, manera mi a bisa, e ta e ta un challenge ku mi hopi hende den promé a wak flyer sali nan no ta ta sa manera ey e ta bai dor nos ta wak big mystery ken ta big mystery kuantu tempu ke men ey Aruba dag eindelijk ta sigur ke men manera boso por a wak Chai ta promé artista pa yega e otronan ta biniendo ya e Aruba dag aki ta bai tuma lugar djasa djadomingo 21 di april. Broodfabriek, ke men a yega un i tur. Ya, bon músika, bon kuminda, un dia plasentero eigenlijk aki na pa Hulanda. Un family day eigenlijk, ke men di chikito te grandi ta invitá. Ke men a yega un yega tur, pasa un dia amikabel ku otro. Masha masha danki televidente manera boso ya caba scucha e invitacion di e organisador señor Anthony Arends pa asina boso bin hunto aki na Falta solamente un par di dia pa nos por celebra un biaha mas Arubadag despues di e ultimo biaha tabata na 2019 y na unda e biaha aki atrobe en grandi nos por celebra esaki na Hulanda. Masha masha danki y ya spera cu bijvoorbeeld nos por wak mi un par di bon show di bosonan tambe boso bosonan tambe lo ta bay ta actief ke men follow Telearuba pasobra ya nan lo transmiti full e evento di djadomingo awo. Amen masha danki. Asina mes. Y asina nos ta bay sigui cu mas. Keda wena. Danki Angie. Mas aki rato un studiante ta duna un bista con su bida y estudio ta na Hulanda. Team Telearuba ta tur caminda pa duna bo delaster un detaye di loke ta Arubadag djadomingo awor, cuminsando desde seis or di mainta live na Telearuba. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Aruba Dag ta bek! Djadumingu awor 21 di april 2024, transmision lo inicia for di seis or di mainta directamente for di Broodfabriek na Hulanda. Sintonisa bo canal nacional Tele Aruba. Like many women over 40, I'm starting to get more dark spots. That is crazy. New Bright Reveal Dark Spot Routine by L'Oreal Paris. Step 1. Fade the look of all types of dark spots. Step 2. Protect paired together, dark spots less visible in just one week. New Bright Reveal Niacinamide Serum and Daily SPF 50. We're worth it. Team Telearuba a probecha di biaha pa entrevista algun studiante cu ta biba na Hulanda pa conta nos mas di e bida di e studiante y con ta combina esaki cu e studio. Nos ta topa Raina Young cu ta bayendo un scol na Rotterdam y ta studiando Communications and Multimedia Design. Wel televidente ya cu nos ta kina na Hulanda nos ta tuma e oportunidad pa asina entrevista pa nos tambe sa haya sa kico con e bida di un studiante ta aki na Hulanda. Nos ta aki na Stamkartplein na Den Haag. Acompaña mi pa nos por figure it out. Bo ta trobe riba pia Pa logra un dia mas Pa pasa un dia mas Danki Dios bo tin famia Danki Dios bo tin kas Agradecido mi ta Loke mi tin ta suficiente Hisa bo cara y wak Bida ta awe den presente Pero cada ken cu nan bida. Televidente kina nos tin cu nos un studiante di Aruba cu a dicidi di continua cu su estudio aki na Hulanda, Raina Young. Conta nos, pakico Hulanda? Wel, mi ta kere paso ya e ta un lugar hopi grandi y bo tin hopi oportunidad kinan y ya mi kier aprovecha di bin un caminda cu mi lo por travel, bay diferente caminda while enjoying mi estudio y trahando tambe. Ki tempu bo a kuminsá bo opleiding? Na sèptèmber. I kiko asina bo ta bezig ta studiando? Awoki mi ta studiando Communication and Multimedia Design na Rotterdam, pero mi tin pensa di bin akinan mes na Den Haag kaminda mi ta biba. Awor aki e kambio di Aruba pa Hulanda. Konta nos un poko di esaki. Wèl, e ta un kambio hopi grandi, paso ya e wer, bo sa, ta ful Diferente, anto ya danki Dios mi a bin fe juni ke mi a bai dor di e transition di zomer pa winter, anto ya esei ta ta basta dificil paso mi prome bia mi ta pasa winter kinan dus ta ta hopi friu, hopi diferente. I e bida di studiante kon e ta? Pa asina nos por splika un tiki mas na e muchanan di studiantenan di Aruba ku tin pensa di bin studia na Hulanda. E ta dushi paso manera mi a bisa bo por biaha, konosé diferente lugá, bo por traha, bo ta haya diferente ayudo, huurtoeslag, zorgtoeslag si bo ta traha, dus e ta e ta un bida dushi to be honest. I e proseso pa bo por a haya un lugá? E proseso pa haya lugá si ta hopi moeilijk, nos a keda buska, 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 ta ta hopi moeilijk e ora mi a end up ta onder verhuur i schrijf in otro kaminda. I awo por fin mi a haya un kabida ku mi por a schrijf in, pero esei ta ta gewoon via un amiga mi a haya sa di dje. Pero no ku e ta fásil pa haya kas. No ta fásil pasobra bo tin room ku ta un website pero ta hopi kasi imposibel pa bo haya ei riba. Awor ki na unda ku bo ta kedando ku e skol e ta un diferensia grandi, bo ta usa tram, bo ta bai ku tren, bo ta usa bais, konta nos kiko ta bo medio di transporte. Wèl mi ta kana bai stashon, e ta sinku minüt di kinan, dus mi ta kana ku e tren yega Rotterdam Centraal, mi ta kohe un metro, anto mi ta yega kana un pida anto yega skol. Actualmente bo ta trahando of bo ta djis studiante full time? Si, mi ta trahando na Douglas. Y con e combinacion enan di e bida di un studiante y cu trabao, con e ta bay? Na begin e tabata un tiki duro pasobra mi ta trahando mucho hopi, pero e ora mi a ripara anto mi a cuminsa pidi nan pa mi baha mi oranan, dus e ora dor cu mi tin un nul uur contract e ta haci esey posibel. Kiko ta e konsehonan ku bo tin pa e studiantenan ku tin pensá di bin studia na Hulanda? Hasi bo research bon promé di ki bo ke studia, paso hopi hende ta kambia di estudio. Dus hasi bo research bon, make sure ta algu ku bo kier hasi. I ya, zorg pa bo buska kas van tevoren, at least tres luna van tevoren ku bo ta biniendo. I si bo no tin, zorg pa bo buska un hende pa bo keda serka dje. I un kaminda pa schrijven, paso sin schrijven bo no por regel nada. Dus esei ta mi konseho. Reina Young, masha masha danki pa bo por a habri bo portanan di hogar pa asina nos por a realisa e entrevista awe nochi i tambe nos por splika un poko na e komunidat di tambe studiantenan di Aruba ku tin pensa di bin studia na Hulanda. Masha masha danki. Danki. Bel televidente esei ta un entrevista en corto cu un studiante Rubiano bibando aki na Hulanda. Nan a dicidi di continua su soñonan pa asina por volg su opleiding aki na Hulanda. Nos ta akinan for di Stamkartplein, Den Haag. Nos tin mas. Y aki rato den internacional aunke Nicaragua no ta pertenece mas na e Organisacion di Estadonan Americano, tog e entidad kier sigui bringa pa e derechonan di libertad di e ciudadadonan Nicaraguense. Tur esakinan y mas na caminda, keda cu nos. Every heartbeat tells a story. Aruba Bank Walk and Run 2024. This year from May 20 till May 23rd. Four days, four routes, four districts. Online registration opens on May 2nd at 6 p.m. Package pickup starts on Monday 6 at Ibiza. Secure your spot for just 25 florins. Be ready to feel the heartbeat. Pasado, bo tin ku konosé, pa bo por para den presente i tin un bista pa futuro. Bo historia, bo tin ku kont'é pronto a traves di Telaruba. When life challenges us, you can either get paralyzed or you can jump into the water, even if you're afraid of it, like me. Travel to the happiest island in the world and discover the persistence, roots, and creativity of 12 people connected to their heritages and dream. What we call the Blue Lizard Effect. Join me in this documentary series on Aruba. Primera plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. I den segmento internashonal, embahador di Merka ta presentá dilanti Organisashon di Estadonan Merikano i ta defendé demokrasia ku Nicaragua mester. Esaki despues ku Nicaragua a sali aña pasá for di organisashon OEA. E komunidat internashonal ta pendiente p'e konflikto entre Medio Oriente i Israel i Iran. Hopi tin miedu ku e situashon eskalá. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Desde noviembre de 2023, Nicaragua no forma parte de la Organización de Estados Americanos tras haber denunciado la Carta de la OEA dos años antes. Nicaragua ya no tiene ninguna relación Pero esta declinación no impide que las naciones de la región sigan velando por las libertades civiles en el país centroamericano. Así lo afirmó Francisco Mora, embajador de Estados Unidos ante la OEA, en entrevista a Voz de América. De que nosotros, el Consejo Permanente, no vamos a olvidarnos de Nicaragua, no vamos a abandonar al pueblo nicaragüense. Y por lo tanto vamos a crear este grupo dentro del Consejo Permanente que le va a dar seguimiento señalando y llamando la atención a la situación en, en Nicaragua, porque lo que quiere Managua es que nos olvidemos de ello. Un grupo de trabajo creado por resolución del Consejo Permanente de la OEA que, según el embajador, tomó tiempo y esfuerzo para su concreción. La vicepresidenta de Nicaragua, Rosario Murillo, ha rechazado la misión del organismo. Conocemos su incidencia, puesto que de todos es sabido que no pertenecemos a esa organización de promoción del dominio imperialista de los Estados Unidos. El embajador Mora dijo que es necesario seguir con la presión diplomática pese a los ataques contra la OEA desde Managua. Y eso para mí es un reconocimiento de que a ellos le afectan, le duele el aislamiento. Mora también dijo que Estados Unidos sostiene la aplicación de sanciones, solo que deben ser dirigidas hacia los responsables de las violaciones de derechos humanos y no hacia el pueblo. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Telearuba. Luego del ataque con unos 350 drones y misiles que no causó muertes, Israel se prepara para una retaliación contra Irán. Este miércoles el ejército israelí exhibió uno de los misiles balísticos interceptados el sábado. Tomaremos nuestras propias decisiones y el Estado de Israel hará todo lo necesario para defenderse. A más de seis meses desde que inició la guerra en Gaza, la escalada del conflicto en la región es una preocupación en Washington. Hemos dejado claro que estamos comprometidos con la defensa de Israel, pero queremos ver que no haya una escalada en este conflicto. Líderes europeos discutirán sanciones a Irán y luego de reunirse con el primer ministro israelí, el ministro de Asuntos Exteriores británico mostró su respaldo a Israel, pero pidió evitar un estallido más amplio del conflicto en el Medio Oriente. Es correcto mostrar solidaridad con Israel y haber dejado claras nuestras opiniones sobre lo que debería suceder a continuación. Pero está claro que los israelíes están tomando la decisión de actuar y esperamos que lo hagan, pero de una manera que contribuya lo menos posible a agravar la situación. Por su parte, el presidente de Turquía, quien recibió la visita del líder de Hamas, reaccionó. Aquellos que permanecieron en silencio a la postura agresiva de Israel durante meses se lanzaron en una carrera para condenar la respuesta de Irán de inmediato. Pero el que necesita ser condenado y maldecido aquí, en primer lugar, es el propio Netanyahu. En Irán se celebró el miércoles el Día del Ejército con un desfile mostrando sus armas en una base militar en Teherán. Y según Reuters, el presidente Ebrahim Raisi dijo que Irán había lanzado el sábado una operación militar limitada, no masiva, contra Israel. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi, te un otro biaha.